So it's how the Empress looks so. Babes, how long we talking for? Well, Empress waan know 5 years straight is what happen. Yuh know, it's like mi woulda waan fi see yuh have a different look, like a different outlook. It's weh the Empress a get at. Talk to mi. Mi nuh understand. Yuh woulda do anything fi mi, right? Of course, the Empress know deh I do anything fi yuh. Well, mi woulda waan fi see yuh without yuh hair. What hair, Empress? Yuh mean accident? Yuh know everybody a go dead. No, mi mean like fi cut yuh hair. Empress! Wah yuh just seh? Cut yuh hair. What? Yuh waan mi cut mi dread? And turn dem bald head? Yuh nuh seh yuh woulda do anything fi mi? Yeah, Empress, but not that. Well, mi haffi go find somebody else then, yeah, man. No, mi haffi go find somebody else. Hey, I and I just want the Empress. Hey, I know yuh move too fast, the Empress. Hey. Alright. Yuh a go do it fi mi, babes? Anything the Empress want, the Empress. So yuh a go cut yuh hair? Empress. Have a different look. Hey, hey. Jah Jah love dem moments, yuh know, sunshine. Cha. A few moments later. Yes, man. Next man. Yes, sir. Yes. Next man, right? Yes, sir. Hey, so the I barber shop deh so far. I have to tell 2 years and barely reach here. Rasta, wah yuh a do yah? Well, yuh know, I come fi hold a quick trim down, yuh know. Yeah. Hold up yuh locks deh, hold up yuh locks deh. Alright, alright. Tell mi like. Yes, sir. So, look like yuh waan choke I. Yuh know, yuh eye tall. Yuh know, like the callaloo. Yeah, man. So what kind of trim yuh want, Ras? Well, yuh know, I see dem youth deh pon TV a rock some half hairstyle, some top and some this. So yuh know dem style. Whoa. So tek off this now, man. Yeah, man. Rasta, so much locks yuh have? Yeah, man, yuh know seh a whole heap a fertilizer I get from I young. Let mi catch it up then. Yeah. Yeah, Ras. Yeah, yeah, yeah. The thing look global. Oh, gosh, man. Hey. But I want to know still now, why the Ras trim the hair? Hey, yuh waan know the hygiene, if yuh know seh it's the Empress. Empress? Yeah, I and I got the Empress, but she seh she want a new look. Oh, yeah, one of Delilah dem. Yes, sir, yuh can find out any gift store. Oh, hold on, let me bitch it up a little bit there. Yeah, yeah, man, take time. Yeah, I feel smooth, yuh know, like silk. Which is right, man. Irie. Irie, man. Yeah. Yeah, man, I hit this, man. Yeah. I hit this, man. Yes, I hit this, man. All right. See you on the road, you know, man. Look more. So how the eye look? Up, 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 man. Aye, hey. Next man, next man. Mi nuh fi call the girl here. Mi nuh have no credit. Yuh know what? Mi walk the road go buy one credit. Irie, we jamming. Woo! Yes. I wanna jam it with you, Empress. Yeah, Empress. Darling, look at the man. Empress, I want to say a slick word to you. I and I go want you to stay with your okra body. I want to tell you seh mi have a man. Who busy with a man? Mi a man. Yeah. Rastafari, Empress, I want to you. Look how you look nice. Mi have mi Rasta man, a that mi want Mi a Rasta too. Empress. A who this? Is what? A who ya? So the I Empress really recognize the I. A Ras Juba. Ras! No, no. Ras gone. Juba left. A bald head the, hey boy, moving on. Moving on. So where you get the Rasta house from? Which Rasta house? Aye, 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 aye. I talk to the Empress. Empress, Empress, explain to I. How I go wrong? Mi never know seh yuh woulda look so. So Empress, how yuh did want mi look? Mi want yuh, mi want back yuh locks. What? Yeah, yeah, what? Yuh see when yuh get back yuh locks, call mi, yeah? Empress, you ready? Come here. Yeah!